Suleqaterput Pipaluk Høegh uterfigeqqikkutsigu Pipaluk uani tusarparput Qeqertarsuatsiaarmiut pakateqqasut. Ole Kristiansenip suliniut una arlaatigut iluatsinneqarsinnaasoq aamma oqaatigaa True North Team Greenland akiliisinnaajunnaarpoq. Sulisut matumanna taava qanoq pineqassappami taava? Tassa massakkorpiaq pikani allaffeqarfimmi sulisut, tassa True North Gems Greenlandimi sulisut tallimat sulisoriinnarneqarput. Tassa taamatut akiliisinnaajunnaarneq pigaluartoq sulisoriinnarneqarput, atorfeqartinneqarput. Naak True North Gems Greenland akiliisinnaajunnaaraluartoq sooruna sulisut sulisoriinneqaannartut tassami aningaasaateqarsimassapput? Tassa imatut takorloorneqarpoq aappaluttumi utoqqatserpunga, aappaluttumi aatsitassarsiornissaq ingerlanneqarsinnaassasoq ingerlatseqatigiiffimmik allaminngaanniit, tassa pisiarineqarsinnaassasoq aatsitassarsiornissamut suliniutit massakkut suliarineqareersut allaniit ingerlanneqarsinnaassasut imaattoq. Taamaalillutik iluatsissinnaassasoq. Tamatumunngalu pingaaruteqartorujussuuvoq massakkut sulisooreersut sulisoriinnarneqarnissaat. Kisianni tassa suli pisiarineqanngilaq, taamaattumillu pissanganartorujussuuvoq susoqassanersoq. Aamma Namminersorlutik Oqartussaniit tassa akuersissutit assigiinngitsut, tassa piiaanissamut akuersissutit qanoq iliorneqassanersut aamma ima agguaanneqaqqissanersut, taanna aamma imaattoq, qanoq taasarpaat. Pingaaruteqartorujussuugami tassa aappaluttumi ingerlateqqinneqarnissaa suliniummut.